ဘုရားသဆဆိုပြီးခေါ်တယ်သောပဏာမကုသကံစေရနာတိအစွမ်းအာနုဘောကြောင့်မိမိတို့တကယ်ပြုရမယ်အလုပ်တွေကိုတကယ်နားလည်ပြီးတော့စွမ်းစွမ်းတမန်နဲ့အားထုတ်နိုင်ကြပါစေဆိုအံပန္တိအဟံမန္တိဣစရဏိနာသဟာအထင်ကသမဏအထင်ကအထင်ကမဟုတ်အထင်ကသမဏဂတံအထင်ကသမဏဂတံဥပောသထာသီလံဓမ္မာယာသာမိအနုကံကတဝါသီလံဒေထမေကန္တိဒုတိယံပိခံပန္တိဣစရဏိနာသဟာအထင်ကသမဏဂတံဥပောသထာသီလံဓမ္မာယာသာမိအနုကံကတဝါသီလံဒေထမေကန္တိတတိယံပိခံပန္တိဣစရဏိနာသဟာအထင်ကသမဏဂတံဥပောသထာသီလံဓမ္မာယာသာမိအနုကံကတဝါသီလံဒေထမေကန္တိယမောဒာမိတဝရိထနမောတစ္ဆဗဂဝတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တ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 စိတ်အညီကျေတို့မှလုံးဝကင်းဝေးစင်ကြယ်တော်မူ၍တလောကလုံးဤပူဇော်ထူးကိုခံယူတော်မူထိုက်ပေသောမြတ်စွာဘုရားကြည်စရာမှန်သမျှမကြံရအောင်သူတစ်ပါးထံနီးမခံပဲကိုယ်ပိုင်ညာဟုံစွမ်းဖြင့်စူးစမ်းရှာဖွေကမှန်ကန်စွာသိမြင်တော်မူပေသောမြတ်စွာဘုရားငါတို့အများဤအာတာကိုရအစစ်ဖြစ်တော်မူသောထိုမြတ်စွာဘုရားအားယုတိမြတ်တို့လက်ဟုတ်မိုး၍သုံးကြိမ်တိုင်တိုင်ရှိခိုးပါ၏အရှင်ဘုရား
So Buddha the last time. Lama nyupyado Nhấtစွာဘုရားကိုကိုယ်ဝေယဟုသုံးကြိမ်တိုင်တိုင်မိဝဲစိကတိမှတ်ပါ၏လမ်းမှန်ကြသောတရားတော်ကိုကိုယ်ဝေယဟုသုံးကြိမ်တိုင်တိုင်မိဝဲစိကတိမှတ်ပါ၏အရိယနောဝေသံဃာတော်ကိုကိုယ်ဝေယဟုသုံးကြိမ်တိုင်တိုင်မိဝဲစိကတိမှတ်ပါ၏သရဏဂမနာပရိပုံနံပဏာတိပါဒတချင်းမှရှောင်ကျင်ပါ၏ရှောင်ကျင်ပါ၏အဒိနမဟုတ်နော်အဒိနာဒါနာဝေရမဏိစိက္ခာပဒံသမာဓိယာမိသောစာခုခြင်းမှရှောင်ကျင်ပါ၏ရှောင်ကျင်ပါ၏လိညာပြောဆိုခြင်းမှရှောင်ကျင်ပါ၏လိညာပြောဆိုခြင်းမှရှောင်ကျင်ပါ၏တန်ရှင်းရင်ကျေးစွာနေထိုင်ရေး၌ပြက်ကွက်လေဟံပောစာကြီးအကြောင်းဖြစ်သောဝိရစေဝကိုတောက်ရှုခြင်းမှရှောင်ကျင်ပါ၏ဝိကာလဘောဇနာဝေရမဏိစိက္ခာပဒံသမာဓိယာမိနေမလွဲအခါသဝေတောက်ဖွယ်တို့ကိုစားတောက်ခြင်းမှရှောင်ကျင်ပါ၏နိစ္စဂိတနိစ္စဂိတဝါရိတဝိသုခသစ္စနာမာလာကန္တာဝိလေပနာဒါရဏမန္တနာဝိကုသနာဌာနာဝေရမဏိစိက္ခာပဒံသမာဓိယာမိကဆုတိမုတ်ခြင်းခေါ်ပျော်ပါလိုက်စားခြင်းအလှပြင်းခြင်းမှရှောင်ကျင်ပါ၏ဥစ္စာသေနမဟာသေနဥစ္စာသေနမဟာသေနဝေရမဏိစိက္ခာပဒံသမာဓိယာမိမြင်သောနေရာခန္ဓာစံပြသောအိယာနေရာတို့၌နေထိုင်ခြင်းမှရှ
တံမေတိလံမေဃဖလညာနတပစ္စယောဟောတုကျွန်ုပ်ဤဣတိလသည်မဉ္ဇဉ်ပူညာအားကျေးဇူးပြုသောအကြောင်းအထောက်အပံ့ဖြစ်ပါစေအပမဒေနသမဒေနအပမဒေနမမိမလျော့မပေါ့မဆမပြက်ကွက်မလေဟင်းသောအပမရသတိတရားဖြင့်တံပါရိထမိမိ၏အကျင့်သိက္ခာအဝဝပြီးပြည့်စုံအောင်အားထုတ်ကြပါလေဒီကတော့ဘုန်းကြီးတရားအစဆိုတော့နှုတ်ဆက်တရားလေးလောက်ပဲဟောပါတယ်ဒီနေ့စဟောဖို့တရားကတော့လူတွေဆိုတာချမ်းသာတော့ကြိတ်ကြတာပဲတာမန်ချမ်းသာတဲ့ချမ်းသာသူကိုပို့ပြီးတော့ကြိတ်ကြပါတယ်သို့တော့ချမ်းသာလူချင်းတိုင်းချမ်းသာသူတော့မရဘူးအဲဒီချမ်းသာသူလူချင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလှုပ်တိလှုပ်တိုက်တဲ့ဟာတွေကဘာတွေလဲဆိုတာပေါ့လေအဲဒါကစပြီးတော့ပြောရမယ် Yesterday, Sarah started preaching the Dhamma, but it was just an introduction. Now today, Sarah would like to start the main Dhamma talk. So, as for all the human beings, we all like to have bliss. Not every one of us like to have bliss, but we want to have bliss is we do want a distinguished real happiness or real bliss. To attain that, we needed to do some of the things. So what are they? Sarah will explain today. ချမ်းသာသူကြိုက်ကြပြီမယ်လို့ချမ်းသာသူရခြင်းရဲ့အကြောင်းလမ်းပြကောင်းကမ္ဘာလောကကြီးမှာပေါ်တော့ပေါ်ခဲ့ဘူးတယ်ဒါပေမဲ့လို့ချမ်းသာသူပြတဲ့ကမ္ဘာလောကကြီးမှာပေါ်ပေါက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအခုကတိမ်မြုပ်တယ်လို့ဖြစ်သွားပါပြီတိမ်မြုပ်တယ်လို့ဖြစ်သွားတော့လူတွေဟာချမ်းသာသူတော့ကြိုက်တယ်ချမ်းသာကြီးအကြောင်းလမ်းကပျောက်ကွယ်သွားတော့ဘယ်ဟာလဲရမှမသိယုံမတန်တရားတွေဖြစ်ပြီးတော့လမ်းစာတွေပျောက်သွားကြပါပြီ Sarah explained that to every one of us like to have a real distinguished bliss or happiness in life. And how to attain that, there at one time in this world there was an incomparable person has arisen. But as that leader is not exist in this world nowadays. As for all the human beings, however we like this distinguished happiness or bliss, but we don't know how to do it. And that's why Sarah explained that the method or the teaching, because of the doubt on the teaching, it is almost becoming faint. ဒီချမ်းသာတော့ချုပ်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်နှမျိုးပဲရှိပါတယ်တိကိုချမ်းသာနှစ်စိတ်ချမ်းသာဆိုတာပေါ့လေကိုချမ်းသာဆိုတာကတော့တက်တော့တက်တာပေါ့လေနေနိုင်တာပေါ့တမျိုးညောင်းတော့လို့ရှိရင်တမျိုးပြောင်းပြီးတော့နေတာပေါ့ဒါမျိုးတွေပေါ့အခုကလာတက်တဲ့အတတ်ပညာတွေတက်ပြီးတော့ပြ
စ္စည်းဥစ္စာကြီးရှာဖွေတဲ့အခါမှာစာဝတ်နေပြည်လေတာလည်းပဲချမ်းသာတယ်ပဲသူတို့ထည့်ကြပါတယ်အဲ့ဒါဒီတော့ထားပါတော့ဘုန်းကြီးကတော့ကိုယ်ချမ်းသာနဲ့စိတ်ချမ်းသာပဲပြောမှာပါပဲစိတ်ချမ်းသာဆိုတာကတော့ကိုယ်လိုရှိတဲ့အာယုန်လေးတွေနဲ့စုံစည်းနေရလို့ရှိရင်စိတ်ချမ်းသာတယ်လို့ဒီလိုပဲဆိုကြပါတယ်သူတို့ချုပ်လိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီနှမျိုးပဲရှိပါတယ်When it comes to the term of happiness or bliss, there is only two kinds. That is bodily bliss and mental bliss. So for the first kind is it confined to the comfortable life because we all have learned to attain certain kind of educational level. So you are endowed with worldly wealth. Because of the comfortable life, we feel quite comfortable for our body. But it is more important for all of us to have a mental bliss. So Sarah appreciates this mental bliss, and just by attaining the object of the materiality, it is not yet enough. ကိုချမ်းသာဆိုတာကတော့ယောဂါကြီးကျင်းနေဆိုလို့ရှိရင်အများကတော့ကိုချမ်းသာလို့ဒီလောက်ပဲနားလည်ကြပါတယ်ယောဂါကိယုံနဲ့တော့ကိုချမ်းသာမရနိုင်သေးပါဘူးရလည်းပဲဒီချမ်းသာတော့ချမ်းသာစေလို့မဆုံးနိုင်သေးဘူးစိတ်ချမ်းသာဆိုတာလည်းပဲကိုစိတ်ကြိုက်အာယုံလေးတွေမိကြနာစာထိတွေ့နေရတာပါလေအမြင်ကောင်းလေးတွေအတန်ကောင်းလေးတွေအနံကောင်းလေးတွေအရသာကောင်းလေးတွေအထီးတွေကောင်းလေးတွေပါလေစိတ်ကူးကောင်းလေးတွေနဲ့နေရတယ်ဆိုရင်စိတ်ချမ်းသာလို့ဒီလိုပဲအများကတော့နားလည်ထားပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့အဲ့ဒီချမ်းသာကတော့ဘေးသိအောင်ကောင်းတေးလောက်အောင်ကောင်းတဲ့ချမ်းသာပါအဲ့ဒီချမ်းသာကိုတကယ်အထင်ကြီးပြီးတော့အဲ့ဒါကိုရဖို့ရလာပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီနေမိုးပြီးတော့အဲ့ဒါနဲ့အချိန်ကုန်တဲ့ခုံကျော်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့ဘေးသိအောင်ကောင်းကြသူတွေတေးလောက်အောင်ကောင်းကြသူတွေပဲများပါတယ် So Sarah explained that most of the people in this world, if we are well-to-do, if we are in good health and no illnesses, then we feel that we have a bliss in our body. And as for our mental happiness, mind happiness, from the sense object, from seeing, hearing, smelling, tasting, touching, then whenever we encounter with good object from the sense of seeing, hearing, touching, etc., then we think these are the things that will conduce our mind to have bliss in ourselves. Because we thought these objects, by giving us the bliss in us, it is not a complete or a pure bliss. Because by following so, or if we are pursuing these pleasantness, then these pleasantness at one time will make you dangerously good, and sometimes it will be a fatally good. So that's why it will make you dangerous, and at one time you may meet with fatal. ဘုရားလူရတကယ်ကိုချမ်းသာစိတ်ချမ်းသာရလူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာအဲ့ဒီချမ်းသာလူရဖို့ရအတွက်လှုပ်တဲ့ဟာတွေဆိုတာအဲ့ဒါတွေရှိရပါတယ်မရှိသေးရင်ရှိအောင်လုပ်ရပါတယ်အဲ့ဒီလှုပ်တဲ့အရာတွေကတော့ပါဠိလိုကရိယာလို့ခေါ်ပါတယ်ကရိယာလှုပ်တဲ့အရာတွေတဲ့ချမ်းသာလူလိုလေလှုပ်တဲ့အရာလေးနားလေရလေပါပဲနားလေရုံနဲ့မဟုတ်ဘူးလှုပ်တဲ့အရာတွေကိုသူ့အချိန်ခါအရွယ်လိုက်လှုပ်ကိုလုပ်ရမယ့်အရာတွေအချိန်မီလုပ်ရမယ့်အရာတွေပြည့်စုံလုပ်ရမယ့်အရာတွေပဲ So in accordance with Buddha's wishes, if we want to achieve the bliss, real bliss in ourselves, there are things we needed to do. It is a must and we must do. That in term, as Sarah says, it is called as kriya. These are the works we needed to be done.
So only in that way we will attain the distinguished bliss in ourselves. So to attain these, we have to walk. That walk, we should do it regularly. We must do it in time, and we must do it always in time, and it must be done regularly. ဒီလောက်ရမယ့်အရာတွေဆိုလို့ရှိရင်စံသာတူရဲ့အကြောင်းရုပ်လောက်ရမယ့်အရာတွေဆိုလို့ရှိရင်နိဗ္ဗာန်တော့မဖြစ်ရဘူးတရှင်းတာပဲဖြစ်ရမှာပဲကိုယ်ဘဝဖြစ်စီရေးကိုသတ်ရှင်ပြုလုပ်တတ်တဲ့အလုပ်တွေအဲ့ဒီအလုပ်တွေသာဖြစ်ရမှာ So what we needed to do is, if we are going to walk to achieve the real bliss, then we cannot do with things that are dirtied. So it must be clean and pure. So by doing this clean and pure walk, then we can enable our life to be in clean and pure. အဲ့ဒီအရာတွေကတော့ ဖြူစင်တန်ရှင်းရမယ့်အရာတွေကတော့ကောင်းမှုတွေပါပဲကောင်းတဲ့အမှုတွေခေါ်တာပါပဲအပြည့်ကင်းပြီးတော့ကောင်းမှုတဲ့အရာတွေမှန်သမျှဆိုရင်လှုပ်ထိုက်တဲ့အရာတွေပြည့်စုံလှုပ်ထိုက်တဲ့အရာတွေမှန်သိပြီးတော့လှုပ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်ချမ်းသာတူမမျှော်ပေမဲ့လို့ ချမ်းသာတူကတော့နောက်ပိုင်းကလိုက်လာတာပါပဲလို့လို့ So to walk this pure path, then what are the things we needed to do is all the meritorious walk we have to do. These meritorious walks mean they are faultless and blameless, and they are clean. So if we are doing these faultless and blameless or the meritorious walks, then although we don't aim to get the result, because you have done the walk, the result will ensue automatically. ချမ်းသာတူကိုတော့ပါဠိလိုစုခဝိပါကလို့ဆိုပါတယ်မြန်မာအတန်နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒုက္ခဝိပါကလို့ဒီလိုဆိုပါတယ်ဒုက္ခကချမ်းသာဝိပါစုခဘာလို့ကနာ Sukha Vibhaga. စုခဝိပါဝတ္ထုပေါ့ပြောတော့မလားဝတ္ထုလို့ခေါ်ပါတယ်တော့ဒုက္ခဝတ္ထုချမ်းသာခြင်းအကြောင်းနဲ့ပါဠိလို Sierra explained that is term in Pali is Sukha Vibhaga. Sukha means it is, some explain in English as happiness. In reality, it is a bliss. So to attain that distinguished bliss is we have to walk. ဒီချမ်းသာလို့လို့ရှိရင်တော့မလုပ်တဲ့ညာတွေရှောင်ရမယ်လုပ်တဲ့ညာတွေကိုလုပ်ကိုလုပ်ရမယ်အဲ့ဒါကိုပါဠိလိုကရိယာလို့ခေါ်ပါတယ် To attain the real bliss, there are things we needed to avoid or abstain from, and there are things we needed to do it. So these do's and don'ts in Pali term is called as Kriya. လုပ်တဲ့ညာဆိုတာကတော့ဘဝဆက်စကပါလာတဲ့လူတွေမှာပင်ကိုယ်စိတ်ဆိုးတွေပေါ့လေအာယုံတော့လိုက်ပြီးတော့လောဘတွေလုံခဲ့တာဒေါသတွေလုံခဲ့တာမောဟတွေလုံခဲ့တာတကူကောင်းဆန္ဒစိတ်ပြည့်စုံစုံမုန်းညို့တာမိုက်မဲတာမတိတတ်ပါတော့ဒါအရင်ကမှာပဲအဲ့ဒါတွေဟာရှင်းကြီးအကြောင်းတွေပဲတော့အဲ့ဒါတွေဖြူစင်မှတန်ရှင်းမှအဲ့ဒီဖြူစင်တန်ရှင်းတဲ့သဘောကိုပါဠိလိုပုံရလို့ခေါ်ပါတယ်အလုံးပေါင်းလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပုံညကရိယာဝတ္ထုတဲ့
were born, we all have different characters. There are some with excessive greed, some with excessive anger, some with excessive delusion, and sometimes we are very selfish, and also we are very foolish at times too. So what are these? These are the causes for the suffering. To abstain from all these is we are doing the good works, a meritorious works. This is called as punya and kriya. So this is, we are doing the good works for ourselves, and that is, the whole sentence is called as punya kriya. ပုညကိုအပြည့်အဓိပ္ပာယ်ပြည့်စုံပြန်လို့ရှိရင်တော့မိမိရဲ့ဘဝဖြစ်စဉ်ကြီးကိုဖြူစင်တန်ရှင်းစေတတ်တဲ့သဘောတဲ့သို့မဟုတ်အလုပ်ပေါ့လေအဲ့ဒါကိုပါဠိလိုအနေပြီးတော့ဗမာလိုပြန်တာပါပဲ So Sarah explained about the meaning of the punya, that is the meritorious works. As for our life, to clean and to purify our life, that way of work is termed as punya. ဒီဘာလောကကြီးမှာလူသားတွေတော်တော်များများကတော့ရှင်ရင်တုံတရားလဲနဲပြီးတော့တတိကကဲလွတ်နေတော့ပေါ့လေလောဘဖြစ်စတဲ့ကြောင့်လို့ရှိရင်လောဘတွေအတိုင်းအဆမရှိဖြစ်တာရမှကျင့်နိုင်မယ်ဆိုတော့တကူအောင်ဆံလောဘတွေများတာကိုယ်နဲ့မတည့်လို့ရှိရင်လည်းပဲစိတ်ပြတ်တာစိတ်ဆိုးတာမုန်းတာညှို့တာတကယ်အမှန်တရားတွေကိုအခြေခံစားပြီးတော့မသိတာအမိုင်မဲတာပေါ့လေဒါတွေပဲလွှမ်းကုန်နေပါတယ် Sarah explained that in this world, almost all the human beings, we all have less of reflection with wisdom in ourselves. And also, we all have lack in sati, that is mindfulness, and also there is no wisdom. Because of those bad qualities in us, then we will be satisfied only when we wanted to get, we get it, we are satisfied. If we do not get it, then we get angry. Our mind is trying to take revenge, and etc. All these evil minds taking uprising in our mind are because we have failed in wisdom and mindfulness. ဒီလိုဖြစ်ရတာဟာလည်းပဲအများအားဖြင့်စိတ်နဲ့စိတ်ထားတွေကိုဖြောက်မထားလို့ပါပဲတန်ရှင်းတဲ့ဘက်သာမိမိစိတ်ရင်းရိမ်စေမယ်တန်ရှင်းမှုများစေမယ်ဆိုတော့ကောင်းတဲ့ဘက်ကိုစိတ်ရင်းရိမ်ပြီးတော့မထားတဲ့အတွက်ဥညွတ်မထားတဲ့အတွက်ဥတည့်မထားတဲ့အတွက်ပဲ့ပေးမထားတဲ့အတွက်ဒီလိုဖြစ်ရတာဆိုတော့ဒီမှာကောက်ချက်ချလို့ရပါတယ် Sarah is explaining that if we analyze this kind of mind, that means we have never invert or divert or bent our mind to be clean and pure. So that's why if we do not bend our mind to do the meritorious work, that's why our mind is not directed by the purity. ဘဝရထားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘဝကိုအလိုလိုက်ပြီးတော့ပုံတော်သလိုပေါ့လေလွတ်လပ်ခွင့်ပေးထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့အထိတ်မရှိဘဲနဲ့ဥတီချက်မရှိဘဲနဲ့မိမိဘဝကိုဖြောက်အောင်ပေါ့လေဖြောက်ပေးတဲ့နီးလည်းမရှိဘဲနဲ့တွားကျင်နေတွားနေတော့ပါပဲကာမရာသူရင်ကြောတိုက်လိုက်ရမယ်စာရင်ကြောမှားပြီးတော့မောင်းကျင်နိုင်မောင်းသလိုပေါ့လေအဲဒီတိုက်တာခိုက်တာတွေပဲများတာ So once we become as a being, once we are having a life, then we just keep our mind just freely. There is no protection, there is no guardian to our mind. Therefore, there is no good aim to our mind as well. So it is somewhat like you are driving a car recklessly.
If you are driving a car recklessly, then this will go here and there, and you will meet with accidents. So in the same manner, if we keep our mind freely, then we are in the trouble. ပြီးသားတဲ့မိဘတွေထံကဖြစ်စေပြီးသားတဲ့ဆရာကြီးထံကဖြစ်စေယဟန်နေထံကဖြစ်စေပါလေစိတ်ထဖြောက်တဲ့နေ့တွေဖြောက်အောင်လုပ်တဲ့နေ့တွေနည်းနည်းဖြစ်များများဖြစ်နာကြရလေ့လာရပါတယ်စိတ်ထဖြောက်အောင်ပြုလုပ်တဲ့စာပေတွေလည်းပဲလေ့လာရပါတယ်ဆွေးနွေးရပါတယ်အဲ့ဒီလိုမျိုးမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့တူကိုပေါ့လေစိတ်ထားဖြောက်အောင်မထားတတ်ပါဘူး Sarah explained that to have an upright mind, maybe we are learning from our parents, or maybe we will be learning from our teachers, or maybe we will be learning from our monks, teacher monks. And if we never study how to keep our mind upright and straightforward, and we never read about how to keep our mind straightforward and upright, and we never discuss about how to keep our mind clean and straightforward, that's why our mind will be going in a wise manner. ရှုဆိုတာအဲ့ဒီအခြေခံအသည့်စိတ်တက်ကလေးနှိုးကြအောင်နှိုးပေးဖို့နှိုးနေတဲ့စိတ်တက်ကလေးကိုလည်းပဲအကျိုးရှိစွာနဲ့အသုံးချတတ်ဖို့ဒါလူတိုင်းမှာတာဝန်ရှိပါတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာဗုဒ္ဓသာသနာဝင်တာမဟုတ်ပါဘူးအခြားဘာသာဝင်တွေလည်းပဲဒီလိုပဲရှိရမှာပါပဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူတို့လည်းလူတွေကိုဘာသာမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲဒီလိုပဲရှိရမှာပါပဲဟောဆိုတော့သူတို့လူတွေကိုလူတိုင်းဝန်းထဲမှာလူရဲလူဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်အခြေခံလူပိသားကိုအတွက်ကတော့ရှောင်တဲ့နာရီအခြေခံရှောင်တဲ့နာရီရှောင်ဖို့ဒါတိတ်အရေးကြီးပါတယ် So to have this basic knowledge, we needed to awaken our mind. After we have awakened our mind, we must use properly of this awakened mind. So it doesn't only confine to the people who are following the Buddhism, but it also embraces to all the people in this world. Because we all are human beings, then we needed to abide to all the universal laws that implies to all the human beings to become a real human beings. That's why we needed to avoid what we have to be avoid. ဒီတော့ဘဝစစ်ကပါလာတဲ့လောဘဒေါသမောဟတွေပေါ့လေစိတ်ချော်နေလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါတွေကတဖြည်းဖြည်းသာများပြီးတော့သူတို့ကအားကောင်းလာတဲ့အခါမှာသူတို့အလိုလိုက်ပြီးတော့ထားပြီးဆိုလို့ရှိရင်တော့လောဘဒေါသမောဟနဲ့ပဲအချိန်ကုန်တာများတာပါပဲအကျင့်စရိုက်ဆိုးတွေနဲ့ပဲအချိန်ကုန်တာများတာပါပဲ So as for all the human beings, not only in this life we have dwelt these kinds of evil mind in ourselves. So if we do not correct our mind while we are becoming as a human being, then in accordance with the influence of our mind pollutants like greed, anger, and delusion, then we will be just following the evil conduct. အတိတ်ကလည်းပဲဘဝမရှိခဲ့ယခုဘဝတော့ရှိနေတယ်ယခုဘဝပြီးရင်ပြီးပြီပြတ်ပြီဆိုတာပေါ့လေပျက်စီးဝါဒလက်ကင်ပြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်တော့လူတော့လူသားပဲကောင်းနေလည်းပဲနောက်ဘဝမှာအကျိုးရှိမှာမဟုတ်ဘူးကျိုးဘာမှမရှိဘူးနောက်ဘဝမရှိတော့ဘူးဆိုတော့အကျိုးမေးတော့
Macauna, Jizori, Leve, now Kayama Moto, so Nale Taro, Eddie Poco, Ligaro, Tanchine, Yari, so you know, Malomita, Biara, Babe. My man, everybody, no poverty, Peter, who's over there. Macauna, Jizori, Lumiaro, Babe. Cookie added to Johnny, but So there are some kind of concept in the human beings that we all thought that there was no previous lifetime, and after this lifetime, all finished. There is no more of becoming. So because of that concept, we will be, this kind of evil will be ensuing all the evil deeds, whatever they wanted to do. So for these kind of people, they are also hesitate to do all the clean and good moral conduct. So Sarah says, nowadays, especially in this world, currently we can see this kind of many people. Iri Buddha Myasa, Sita, Sausina Bugurio, Sausina Buguri, Dwebavoli, Gina Tanavido, Santa Yaji, Jauha, Daribe, Daritunian to Loya me Loloji, Lona in the law, Kunosita, Sita lady, Pikin, Tanchivino, Pusime, Edrosu, Leshi Wama Leve. Lupita Nana, Ludo Satan and Luti Yanchivito, Luta Lupin and Soravali, Edilu Hotara Shivare. So, in accordance with Buddha's teaching, with his enormous compassion, Buddha expounded the Dhamma to those people who have a straightforward mind, and also to those people who are not good in the mind. That's why Buddha expounded, these are the things you have to do. That means from our speech and deeds, we needed to clean or purify from our speech and deeds. So if you pursue this path, then you will become a real human being. Only by doing so, we will have the knowledge as well. Edi Chandaru Yaji, Joe. Loyame, Pusin Tanchina, Lodi Garo, Jim and Yes of Yahodaro, though also be whatever, De Dana Ponya, Ne Dila Ponyane, Don't Bavana Ponya, look, I told you quite whatever. So to attain the benefits of the bliss, Buddha have expounded in three main groups. These three main groups are, number one is Dana Punya, that is to do charity or generosity. And second is Sila Punya, that is the merits by observing the morality. And the third is Bhavana Punya, that is to cultivate our mind. Edi Punya Tonurema. Dana Ponyaha, Alwezome, Alwezoma Savito Piato over the mess of Yava. Pavilu Luedres or Goma, Bizia, Kanzia, PCC, Saturday, a Pipi, Busham, Pipi Body, PCC Lucia, Koji Matobene, to the body will have Mia Pito, Dona, Nibo. Go when busy to the Vago, Tandan Quabito, Tone, Niboli, Balilu, Tanako, the Pican Yen, Sonjayan, Picanzia, Otu, Bezia, Otu, Sonja, Otu, Hilucia. Pican Lude, Sirena Shibito, Pican, Miatona, Eradana, Ponyalu cover. Sierra explained about the first kind, that is Dana Punya. That means the act of generosity or to do the charity. And this practice is the easiest for the human beings, because
if you have a materiality or something to give to the others, and also you have the intention from your mind to share the goodness of you, so you share all the materialities or give away with generosity. So this is easy to practice. So that means you must have a materiality, and also you must have a volition. The intention from the mind must be there, so you can practice dana punya. ခုနစောစောပိုင်းကစကားခံခဲ့ပါတယ်ပုံညဆိုတော့မိမိရဲ့ဘဝဖြစ်စဉ်ကိုဖြူစင်တန်ရှင်းစေတဲ့သဘောတဲ့ဒုတိယကိုပေါ့လေစားစရာတောက်စရာရှားလို့အဲ့ဒါဒီတက်တာပါစေဆိုပြီးတော့တနာပြီးတော့ပြေးတယ်လည်းရှိတယ်ပြီးတော့ဂုဏ်တရားရှိလို့ပေါ့လေအကျင့်စာရိတ္တကောင်းလို့ပြေးတာမျိုးလည်းရှိပါတယ်အကြောင်းတစ်ခုကြောင့်တော့ပြေးတာမျိုးတော့ဒါနကတော့ဖြစ်တတ်ပါတယ်အဲ့ဒါလိုဒါနပြုပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါနအတွက်အလှူအတွက်ကုန်ကြမဲ့ကျင်းငွေတွေပေါ်မှာကိုယ်ပိုင်ပစ္စည်းပေါ်မှာပေါ့လေတွေ့တာနေရင်ဒါနပုံညမဖြစ်ပါဘူးဒါနအတွက်အလှူအတွက်သတ်မှတ်ထားတဲ့ပစ္စည်းပေါ်မှာတွေ့တာမှုကင်းရပါတယ်တွေ့တာမှုကင်းတယ်လို့မပြောပေါက်တော့တဲ့အမကဉာဏ်ရှိတဲ့အကျိုးလည်းမမျှော်ရဘူးဘဝစတဲ့တတိယဖြစ်ပါစေတကြွကြီးဖြစ်ပါစေလို့အဲဒီလိုလည်းပဲမတောင်းတရဘူးစေတနာကောင်းရင်အဲ့လိုအခြေကိုအလိုလိုဖြစ်စေတာမဟုတ်လို့တောင်းတနေလည်းအဖို့ပဲတောင်းတရင်အားနေသွားတယ်ငါတို့ကလှူနိုင်တဲ့ဟဲ့ဆိုတာနာမည်ကြီးနေတာလည်းမပါရဘူးအဲ့တော့အလှူတစ်ခုပြုတ်လုပ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်နည်းနည်းပဲပြုတ်များများပဲပြုတ်ဘယ်လောက်ပဲပြုတ်ပေါ့လေအလှူအတွက်ကုန်ကြမဲ့ကြီးငွေတွေပေါ်မှာအတွေ့အတာမှုကင်းတယ်လို့မပြောပေါက်လိုက်တဲ့လူတွေဒါနရဲ့အကျိုးလည်းမမျှော်ရနာမည်ကြီးကြတယ်မပါရတဲ့အဲ့ဒါလောဘကင်းတယ်ခေါ်ပါတယ်တကူကောင်းစံလောဘကင်းတယ်ခေါ်ပါတယ်လူလောကမှာအဲ့ဒီတကူကောင်းစံလောဘသိဆိုးတယ်အကြည့်ပြချင်းအကြောင်းတွေပဲကိုယ်သာရကျင်တယ်ကိုယ်သာပိုင်ကျင်တယ်ကိုယ်သာအစဉ်ပြေစေချင်တဲ့စိတ်ထားတွေဟာလူမဆန်တဲ့စိတ်ထားတွေပဲတော့ So with the word punya, that is meritorious or the good works, by doing so we are making our life clean and pure. So for example, if you want to do generosity or giving away, sometimes you will donate food to the needy people, or because you have seen the great good conduct people, with due respect you give your materiality for the benefit of that person. So when we are practicing dana or charity, we mustn't have attachment to the materiality that we are going to donate. And there must be no attachment at all. And also, although there's a benefits, we mustn't aim for the benefits to be accrued by doing so. And also in our mind too, our mind must be pure, and there must be no aim to get popularity to the others, and no aim to show off to the others. So whether your dana, your charity is big or small, it doesn't matter. But as long as if your mind is freed from all these impurities or wanted to be popular, you want to show off that because you have this so and so, I am the only one who can give this so and so. With these thoughts, that means your mind is swathed or covered up with loba or greed. That means you are becoming a selfish person. Whenever we do charity, we must do it selflessly. We mustn't concern to one to ourselves. So in that way, if we are doing with selfishness, then you are not having a mind of a humankind.
Kuni Ludane Sura to put up a good Lurali Yalishi Chanda Dorabe. They defend Lura Yalichi, Chanda Bazi, Sodaboli. It is Sitali, she don't dear. The Ludana Puluta, Ludibisli, Yavido Chanda Bazi, Sodaboli. A later Lia Miala Luci Dana Kutu, Puyinga, where the Feather Book, Juicy Wadi, Lura City, Akona Bare. Feather Book, Chanda Zigina, Jama Zigina, Sazaya, Simbi Zigina, it a mita cover, it mita tell you about it. So whenever a person is doing this act of generosity, we must have in mind that we want that person to be in bliss, and we want that person to have whatever is needed to him or her. So in that way, if you practice dana, then this is a real kusala, this is a real merit. So by having that real merit, and also you have a good mind for the bliss of that recipient, then because of your good consideration towards that recipient, that means your mind is having loving kindness towards that person. So that's why when you are doing this kind of dana, you are also having metta or loving kindness. He developed with Kansas in the Sitaliha. Eminango, Ginasia, Gona Sitalibe. The Rachanda Zigina, Jama Zigina. Nation Villa Gilogi and take Pida Bada. Do dear Bomava Pipi, Miabomava Pipi. Viginasia, Sipia, Sisosia, Mosia, Jonah Visologia. Say a time she there, Bogo. Yet Hanarema, Secret, Tashio, Name, so that Utije Matara Bogo Solosia, Townlet Dollar, Pillar. The go Danakutu Bulekama, I lumita later. Sipia, Sisos and a duel, Townlet Pity Diaonoma. A chain be tained, Pillar, the Dollar Lego, Pini or Lonana. But you do a Tashin in a go. Tashin and Matashin had a celebrity of his age. The Ludana Pilu Time, Mitalia Padwavi, Solution. To the wire upon my body, a Kaumian, Sitari Shivira, a mere absent, Chichi at the body, it had a pit about it. Chichi at the body, Agoluchi, and Nobama, Lugon to go in my tashi, the water body, a few Muria dancing with a ballad of it. The work goes out in a book of her. Causa of Pilo Pilo no Banga Paripilla Mundi de Sati Kendore Pero Yuri le Kendore Tachina Kudo Sati Laila de no Banga to me a causa in a Sati no Banga Laila. Josiva Luda Sati no Banga Laila. Daha Simane Beta and no Paima, no Paima dancing with a pala, Lugon to go in Matashi at the Wadiari, Ukaba Loga Jima, Amia absent, Buddha Tadana when they pay them, Hadoma, Edilu to get me that see, can't shout over me. So whenever you have the consideration for maybe a few or to many people, for them to be in a good state, then if your mind is not controlled, then you don't have that kind of mentality. So in wherever your mind is directed, then because your mind is not tame and not controlled, then whatever the condition arise or conduce you to arise dosa, that means anger,
you will develop anger instantly. But once you have constructed our mind in taming on it, then you can control your mind in time. And also it won't happen long. That anger won't happen in your mind long, so that you can control and guard your mind. So because of that kind of mental attitude towards the other, not only you have controlled your defiled mind in yourself, but also the good point you are looking for the others will ensue in your mind. It will crop up in your mind. That means these are the qualities that is present in noble and good people. In the noble and good people, they always have a good mind and good will. So because of the good will, there is no more of anger. There is no more of wanting to take revenge. There is no more of impure mind. But instead, only one is considering for the goodness of others. As well, there will be purity of mind, and also there is a consideration for the benefits of the others. So these are the qualities that happen in good and noble people. But nowadays, in this world, these qualities are lacking in many people. In other words, they are lacking in metta or loving kindness. လူနေတဲ့ပစ္စည်းတစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်တွေရသွားရင်စိတ်ကကြည်နူးပြီးတော့ပေါ့လေမုန်းတီးတဲ့သဘောတွေလည်းကင်းသွားတာပဲမကြည်နဲ့တဲ့သဘောတွေကင်းသွားတာအဲ့ဒါပုံညပဲမိမိစိတ်ဆင်မှအဲ့ဒီမုန်းတီးတဲ့သဘောတွေစိတ်ကလေးတွေဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေအဲ့ဒါပုံညခေါ်တာပဲနောက်ပိုင်းကဒီခံနဲ့ခွင့်လို့တဲ့ကိုရိုးစွနဲ့အနေနဲ့ခံတယ်ဆိုတာအဲ့ဒီပုံညတွေလည်းပဲတန်းစီပြီးတော့ပါလာတာပဲတူတယောက်ပေါ်မှာပဲဖြစ်အများပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ကောင်းစားစိတ်ကြီးနဲ့မေတ္တာစိတ်ရှိသူဟာတပည့်သားပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုယ်အတွက်နဲ့စိတ်ထိခိုက်သွားမှဆင်းရဲသွားမှဘယ်တော့မှမလိုလားတော့အဲ့ဒီဆင်းရဲမှုမဖြစ်စေချင်တာဖြစ်မဲ့ဆင်းရဲကိုပယ်ရှားလိုတာအဲ့ဒါကျင်နာမှုခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီကျင်နာမှုကလည်းနောက်ပိုင်းကမေတ္တာရဲ့နောက်ပိုင်းမှာကပ်ပြီးတော့ပါလာတော့ပဲဒီတော့စိတ်မှန်တဲ့မေတ္တာထားတတ်တော့မုဒိတဲ့ဒေါသကင်းတယ်လို့ကျင်နာတနာတတ်တော့ရစ်စစ်တဲ့ဒေါသလည်းကင်းသွားတယ်ဒါနပြုတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီမေတ္တာကရုဏာထည့်လို့ရပါတယ်ပစ္စည်းချို့တဲ့လို့ရှိရင်ရှင်းရှာတော့မှာပဲသူတို့လှုပ်တဲ့လှုပ်တဲ့လှုပ်တယ်လည်းလုံးနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးအထူးသဖြင့်တကူရေးတန်ရှင်းရဲ့အမြတ်တန်ရှင်းရဲ့လုပ်ငန်းတွေကိုယ်လည်းမလုပ်နိုင်ဘူးသူများလည်းဖြတ်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးဒါပါလေအဲ့ဒါတွေသိပြီးတော့ကျင်လာတဲ့စိတ်ထည့်ပြီးတော့လှူရပါတယ် So whenever you are giving away your materiality to the others, when that person is getting what he or she is needed, then you feel very happy to see them receive what you have given to him or her. That is punya. That is the meritorious work you are doing. If you are doing that meritorious work, at that moment, your mind is freed from hatred, anger. And not only that, you will have endurance in your mind, you will have forgiveness in your mind, and even you will reach to the point of self-sacrifice. So that means because you are rendering for the benefits of the others, your mind have these good qualities. And also, you don't want other people to be hurt or suffer because of you. And you don't want any people to be suffer because of I or me. So in that way, you are also having compassion. So if you have that compassion, there is no cruelty at all. If you have that loving kindness, then there is no hatred at all. So that's why whenever one is doing this generosity, you are also adding this metta and karuna, that is loving kindness and compassion
with the act of your generosity. It is somewhat like if you have a individual cleanliness or a group cleanliness, you need to have that compassion. အကောင်းဆုံးကတော့ပုံညပြုလုပ်လို့ရှိရင်အတိညာနဲ့လောက်တာအကောင်းဆုံးပဲအတိညာဆိုတာကလူတိုင်းမှာပေါ့လေဘာသာဝင်တိုင်းဘာသာမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပေါ့လေအတိညာလေးရှိရပါတယ်တန်ရှင်းတဲ့ကုဏုစိတအပြုမှုတွေကယဉ်ကျေးတဲ့ကုဏုစိတအပြုမှုတွေကကောင်းကျိုးရတယ်ဆိုတာပေါ့လေသူများအကဲ့ရလေလွတ်တယ်မတန်ရှင်းတဲ့ကုဏုစိတအပြုမှုတွေကတကောကောဆန်တဲ့အပြုမှုတွေကမုန်းတီးတဲ့အပြုမှုတွေကရစ်စစ်တဲ့အပြုမှုတွေကမိုင်မဲတဲ့အပြုမှုတွေကပေါ့လေဆိုးကျိုးရတတ်တယ်ဆိုတာပေါ့လေတိမြတ်တဲ့အာဟာရနဲ့ပြည့်တင်းတဲ့အစားအစာတွေစားလို့ရှိရင်အစာပြည့်တဲ့အင်အားပြည့်တဲ့ကျန်းမာရေးရတယ်ဆိုတာယုတ်တုပေါ်မှာအတိညာလေးရှိသလိုကိုယ့်ရဲ့အပြုမှုပေါ်မှာလည်းဒီတိုင်းပဲတန်ရှင်းရင်ကျတဲ့ကုဏုစိတပြုမှုတွေကကောင်းကျိုးရမတန်ရှင်းတဲ့လောဘဒေါသမောဟအလိုလိုက်ပြီးတော့ဗောလေကိုယ်သာရကျင်တာသူများတွေဘယ်လိုနေနေမုန်းတိတဲ့ဒေါသတွေရစ်စက်တဲ့ဒေါသတွေဖြစ်နေလို့ရှိရင်ဒါဆိုးကျိုးရတယ်ဆိုတာမတည့်တဲ့စားစိတ်သွားစားလို့ရှိရင်ဒုက္ခရောက်တတ်တယ်ဆိုတာမျိုးအသိစိတ်တွေရှိတယ်ဗောလေအဲ့ဒါဒီသိထားတော့မတည့်တာတွေလောဘဒေါသမောဟလွန်ကဲတဲ့ရိုင်းဆိုင်တဲ့အပြုအမူတွေကြိုသိထားတော့ရှောင်တာပဲရှောင်တော့ဆိုးကျိုးမရဘူးကောင်းတဲ့ကိုယ်လုံးစိတ်ဓာတ်ပြုမှုတွေကောင်းကျိုးရတယ်ဆိုတော့အတိစိတ်ဓာတ်ကြိုသိထားတော့များသောအဖြစ်ကောင်းတာတွေရွေးလို့တော့ကောင်းကျိုးတွေရတယ်ဆိုးကျုပ်တဲ့ရိုင်းဆိုင်တဲ့ကိုယ်လုံးစိတ်ဓာတ်ပြုမှုတွေကဆိုးကျိုးရတဲ့ဆိုရင်အတိစိတ်ဓာတ်ရှိတာတော့တတ်နိုင်စို့စိတ်ဖြောင်းဖြောင်းထားပြီးတော့သတိနဲ့ရှောင်တော့ဆိုးကျိုးရတာတွေနည်းတယ်ကောင်းကျိုးရတာတွေများလာမယ်အဲ့ဒီအသိစိတ်တွေကသိရကြည့်ပါလား So whenever we are practicing punya or whenever we are doing the meritorious work, we needed to do it with knowledge. So if we are doing with knowledge, that is the best kind of practice you are doing. So whenever we are purifying in speech, deeds, and from our mind, then not only you are making yourself pure, but you are also making yourself blameless from the others. Nobody can blame you because you are doing good. Because you are doing good, there is no hatred, there is no cruelty, there is no foolishness. So it is somewhat like if you are taking a nourishing food. If you are taking a nourishing food, you will be in good health and you are well nourished. So in the same manner, if we are purifying our speech, deeds, and from our mind, then we will be having the effect of that purity. But instead, foolishly, if we are thinking that if we are doing the evil things, it's like who are taking the poisonous food or a bad food, then if you are taking the poisonous food, you will be suffering from any kind of illness. But beforehand, if we have the knowledge that these are the things which are good for one, and these are the things which are not good for one, because of that knowledge, then whenever we needed to avoid things, we will be avoiding. Whatever the things which is beneficial, we will be doing. So because of avoiding the evils and doing the goods, what happened to that is that person will be achieving only the good effect. လူဆိုတာလူသားဆိုတာတိရစ္ဆာန်နဲ့မတူဘူးတခြားစီပဲဒါတော့မိမိအတွက်ဖြစ်စေအများအတွက်ဖြစ်စေပါလေပြုဖို့ပြောဖို့ကြံစည်ဖို့ကိစ္စတွေပေါ်ပေါက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပြုရပြောရကြံစည်ရမယ့်စိတ်ထားလေးတွေပေါ့ပြေကင်းမကင်းကျိုးရှိမရှိပါလေဒါကြည့်ရပါလေတင်မတင်ဒါလည်းချင်းရပါလေကျိုးလည်းရှိတင်လည်းတင်ပြီဆိုရင်ဒါမျိုးကို
change a lot of channel, the load out, load Yachi, load, Pure Yachi, Pure Jansi body, Joya, Joman Piano. This is a Leha, Luda Daipa, the Ichivare, Luda Suraga, Buku, Mui, Pada, Mui, body, Kavashi, Luda Daina, Chia Mara. Sarah is explaining the human beings, we all are very different from the animals. So because we are very different from the animals, whether you are doing for your own self or for the others or for the community, then whatever you are going to do, this work you are going to do must be blameless. And we must consider or we must comprehend whether it is good or bad, whether it is beneficial or not beneficial. If it is beneficial, but if it is faulty, then we shouldn't do. It must be blameless and faultless, and it must be beneficial. Only if we are taking up these two groups to practice, then it will bring only the benefits for all the human beings. Sarah explained that these facts not only confined to the people who are in the field of Buddhism, but it also embraces to all the humans in the world because we all are human beings. Luda Daiha, Elu, Chigali, Digitally Painta, so Paintalo, Kupisi, go to Yane, Nya will be those on me solution. Kona Kojo Nenema Mapayabo. The Kogon Sam Mapayabo, Lova Kiamare, Mita Baro Muti Doda Kiamare, Jinamu Baro yesterday Doda Kemare, there are a Kono Punyare, Pusinare, Jushi Timothy, Chinami Solution, and take on about. And he take on a dema, a council maro. Boati Mishita, Udiame Yado Afia Luria, Nobody Mishita was here. Go chicken and Midazuna, Nova Somamoto. Social Dwabi, not a worthy Pietago where a Pietago where Josia Yidu the short tender body. So as all the human beings, we all need to have these fundamental or the basic qualities. That is, we mustn't render ourselves we mustn't have selfish thoughts. That is, we will be free from the anger. If there is no anger and no hatred, then our mind will be fulfilled with loving kindness and compassion. So based on these loving kindness and compassion, then we will be rendering whenever we are practicing any goods, whether it is beneficial or not, we will comprehend in our mind. So, but better than that is we must have a main aim to reach to a point where there is no becoming in the future time. But there are people in this world, when they know that the main aim is not to become as a being, then they think it is a frightening thought or it is a frightening practice. What did he put there? You build all of the Amaga Yashidi, Judy or Yamani? Pure Babaco, we doesn't and the other one. Though the Boati Pipi Soroche. Go up, beauty mellow all around the chain at the chain, the butter, the ladder, the lot, the knitted the cheer of a Yenna, so all around. A jump yellow chain, never the other man, now that he fitted away. They law like fitted away, they let it away. Now, they are less sheet away. Go see the good thing a good time, young not being a sweet,
တစ်ဖက်လှည့်ပြန်ပြီပြောင်းပြန်ပြီထိုင်လို့ကြည့်တာနေစမ်းမှာထိုင်တာနဲ့သာသိရမယ်ဆိုတာပေါ့လေမပြောင်းမဲဆိုရက်လို့ကြည့်တာနေစမ်းမှာရက်တာနဲ့သာသိရပြီသွားလို့ကြည့်တာနေစမ်းမှာသွားတာနဲ့သာသိရပြီလှဲလို့ကြည့်တာနေစမ်းမှာလှဲတာနဲ့ပဲသိရပြီအခြားယောဂနဲ့မသိဘူးအဲ့ဒီဘုံမပြောင်းမဲနဲ့နေတာနဲ့ပဲသူ့ရဲ့သွားလာတွေကိုတမျိုးဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဒါနဲ့ပဲသိနိုင်တာဒီအရိယဘုဒ္ဓပြောင်းလာတာကိုရှိတော့ကိုစင်းစိတ်ရှိတော့စိတ်စင်းတိမခံနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုရင်ဒေါထနေတာပဲခုခွေးတို့တရားဟောတယ်ရှီဟောလို့ရှိရင်ထိုင်ရတာလည်းညောင်းတော့ဒီဘုန်းကြီးတရားနဲ့ပြီးခဲ့တာဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါတွေဖြစ်လာတတ်တာပဲမိသားစုတွေကချစ်သူတွေမိသားစုရဲ့ကိုယ်လုံးသားပူဆွေးရတဲ့ဆင်ရကိုကျွေးရတဲ့ဆင်ရဒါကိုယ်တို့ကလည်းဘောအောင်များစွာဖြစ်ခဲ့ပြီဒီခုလည်းပဲအဲ့ဒါကြီးကျုံနေတယ်နောက်လည်းပဲဘဝတိရမယ်ဆိုရင်တော့ဒါတွေကကျုံရမှာကြီးပဲဒီတော့ဘဝတိဖြစ်မှုအစအကုန်လုံးတန်းစီပြီးတော့ကြည့်လိုက်ပေါ့ဘဝတိနှုတ်ချလိုက်လို့ရှိရင်ကျန်တဲ့ဟာတွေဘာကြံမလဲဘဝတိနှုတ်ချလိုက်လို့ရှိရင်ဘာတွေကြံမလဲဘာမှကြံတော့ဘူးအဲ့ဒါကောင်းလားမကောင်းလားယူရမှာပေါ့ဘယ်လိုတော့ပြိဿဘဝတိမဖြစ်တာကြိုက်လားဂုံရှိတယ်လို့ထင်လားမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ဘဝတိမဖြစ်တာကိုဘဝတိမဖြစ်တဲ့ချမ်းသာကိုကိုယ်တိုင်ရှာဖွေထားတာကိုယ်တိုင်ရှာဖွေထားတဲ့ချမ်းသာကိုတတ္တဝါတွေကိုတဆင့်ဟောထားတာအခုလမ်းကြောင်းမှာဘဝတိဖြစ်တဲ့လမ်းကြောင်းမှာဘဝတိဖြစ်နေတာကိဋ္တိတာတွေကြောင့်ဖြစ်နေတာဘဝတိဖြစ်တဲ့လမ်းကြောင်းကိုလိုက်နေတာအ ਨੇ ဆုံးတစ်ပတ်တဟိုရပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘဝတိတော့ဖြစ်အောင်ပဲဒါပေမဲ့လို့အလုံးအောက်တန်းကျတဲ့ဘဝဆိုးတွေတော့မရောက်တော့ဘူးအညီကျေးတွေကုံသားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ဘဝမှာတော့ဖြစ်ရတော့ဘဝတိဖြစ်ရင်ဝေးရတာနာရတာသိရတာကိုယ်ဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲပူဆွေးရတဲ့ဆင်းရဲကိုကြွေးရတဲ့ဆင်းရဲတွေဘာမှဖြစ်တော့အဲ့ဒါချမ်းသာပဲအဲ့ဒီချမ်းသာမှာတကယ်ချမ်းသာလို့မြတ်စွာဘုရားကကိုယ်တိုင်ရှောက်ဖွေပြီးတော့ကိုယ်တိုင်ဟောခဲ့တာအခုဒီမှာဒီတရားအထုတ်တာအဲ့ဒီအမဂ္ဂရရှိတဲ့ချမ်းသာကိုရောက်လုပ်နေတာပဲဒါအမထုတ်ဖဲနဲ့လောကီကိစ္စတွေနဲ့အချိန်ကုန်မယ်ဆိုရင်တော့မလုံလဲလုံလဲကုသိုလ်လေးပြုလို့ရှိရင်တော့သူ့ဘဝချမ်းသာတော့ရမယ်ပေါ့လေဒါပေမဲ့လို့ဒါနဲ့ပဲတင်းနေပြီးတော့အချိန်ကုန်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီချမ်းသာတွေကဘေးတိအောင်ကောင်းတဲ့ချမ်းသာသီလအောင်ကောင်းတဲ့ချမ်းသာအမဂ္ဂယုရှိချမ်းသာကိုသူရဲ့ချမ်းသာလို့ထင်မှတ်ပြီးတော့အခုကဘာသားတွေအခုဘေးတိအောင်ကောင်းနေကြတော့သီလအောင်ကောင်းနေကြတော့Concerning with this point, there are some who have the understanding that not becoming is not good. So, if we extend our mind and if we are coming to understand that if there is no more of becoming, there is no more of the chain of the events of the suffering. So, once you become as a being, from time to time we are aging. From month to month, year to year, we are aging. Then not only we are aging and getting older and older, but we have to succumb to sickness at one time and we have to meet with death. So not only that, while we are in life, because of the presence of physical body, we have to suffer bodily suffering. Because of our mind is presence, we have the mental suffering. Because of this physical suffering, then we all know now that even for one sit, we have lots of pain here and there. Then we want to change our body posture time and again. So supposing if you just sit all the while, if you just stand all the while, or if you just walk all the while without changing your posture too, then because of the stagnation of your blood circulation, you can meet with death as well. That's why
Whenever there is a presence of body, you have to suffer the bodily suffering. Whenever we have this mind, whatever this mind has to suffer, we have to suffer. So that's why Sayadaw is saying that even during this talk, because maybe we all have a mind that Sayadaw is talking too long and not yet finished. So because we have this pain and so forth. And not only that, but at one time or the other, we have to be separated by our loved ones, and we have to meet with sorrow, grief, and lamentation. And all these are inevitable, unavoidable. We have to meet at one time or the other. Why? Because we have this body or we have this life. So the best is not becoming. So there are some who don't like this concept of not becoming. They think it is not good. But as for the Lord Buddha, who himself has practiced, and he has achieved this bliss by not becoming anymore as a being. So because of there is no more of becoming, Sayadaw asks us that when there is no more of becoming, what will left in us? When there is no more of becoming, nothing is left. No point of suffering is left. So because of we are becoming as being from one lifetime after another is because of the presence of kilesa or defilement in us, accordingly we have to become as a being in the plane accordingly. So only once you have achieved by attaining the first mega and phalanyana, or once you become a sotapanna, then it becomes a little bit less. You have not to suffer in the suffering state. But however, even a sotapanna or so, whenever bodily suffering you have to suffer, you have to suffer this physical pain. As for the Lord Buddha, who he himself have attained his knowledge with his own experience and understanding, or Buddha understood those complete bliss by cessation of this body and mind is the real peace and real bliss. That's why, for the benefits of all the beings, Buddha have expounded this practice. So, as for us, all the human beings nowadays, we all pursue in the worldly wealth or worldly happiness. But this worldly happiness, it won't exist long, because at times we have to suffer as well. So these worldly bliss or happiness it is deadly good and fatally good. အခုလိုပြုပုံမျိုးတဲ့ပြုရတဲ့ဒါနမျိုးဟာတကယ်ပြုလိုက်တဲ့ကရိယာပေါ့လေတကယ်ပြုလိုက်တဲ့ဟာပြုဒါနရှိလို့ရှိရင်ခုနလောဘဒေါသမောဟအငြိကျေးတွေတန့်ရှင်းတယ်ဘလို့ပုံရလည်းရှိပါတယ်မိမိဘဝဖြစ်စဉ်လေးကိုတန့်ရှင်းအောင်လုပ်ပေးပါတယ်ဒါဟာချမ်းသာသူရခြင်းရဲ့အကြောင်းဖြစ်ပါတယ်ချမ်းသာဘယ်လောက်ထိချမ်းသာရမလဲလို့ဆိုတော့ဒါရိုက်ချမ်းသာကတော့သူတို့ဘာကိုလူတဲ့ပစ္စည်းဖြည့်ပေးပေါ်ရတဲ့အတွက်စေတနာကောင်းတဲ့အတွက်ဟိုတုန်းကကံဟောင်းနေဒါနကံဟောင်းနေအကျိုးပေးလို့ရှိရင်အကျိုးပေးဖို့လမ်းပွင့်လာတယ်နောက်ဖြစ်လျက်ဘဝမှာလည်းပဲဘောဂစံပတ္တိတဲ့စာအုပ်နေပြည်လေတယ်မျက်နှာမငယ်ဘူးဒါတော့ပဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူကကိုကြည်တရားထဲမှာမပါသေးလို့ဒါတော့ပဲသူတတ်နိုင်တာ So as mentioned, if we are practicing this dana, then by doing this real dana, while we are doing so, our mind is freed from greed, anger, etc. So in that way, we are really working out this punya or real meritorious works. So this meritorious works will conduce one to attain the real bliss. Because you have fulfilled the needs of the other people or the recipients, that's why you are doing this meritorious work.
So if you are doing this meritorious work, because you have this punya or good merits in you, then you are channeling or you are giving the path for your past good karma to crop up in this lifetime. And not only that, from here and after, you will have bhoga sambhati, you will have wealth and property in the next lifetime as well. But these are just the bliss, but there is no conduct has developed yet. ဘုရားမြတ်စွာလည်းပဲအဲ့ဒီတိုင်ဟောထားပါလေလူခဲ့တဲ့တစ်ပေါင်းတစ်ထောက်1100ကျော်လောက်က2000လောက်ကဆိုတော့အိန္ဒိယမှာပေါ်ထွက်ခဲ့တဲ့ King Asoka ဆိုတာဟောဒီစိရိဓမ္မဆောကဆိုတာသူကဗုဒ္ဓစာပေတွေလေ့လာပြီးတော့အိန္ဒိယနယ်တွေမှာဟောဒီဘုရားဟောပါဠိတော်တွေကထုတ်ပြီးတော့ကြောက်စာတွေကြောက်ချက်တွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေရေးထုခဲ့ပါတယ်သူကပုံညတွေထဲမှာတဲ့ဒါနပုံညဟာအသေးစားလေးပါပဲဒါပေမဲ့လို့လှူတတ်ရင်မြတ်တယ်တဲ့ခုနစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းလှူတတ်လို့ရှိရတာမြတ်တဲ့ဒါနခေါ်တယ်လှူတတ်တော့မြတ်တဲ့အတွက်သူကိုယ်နဲ့ကနိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းအကျင့်ကောင်းမဟုတ်ပေမဲ့လို့နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းအကျင့်ကောင်းတွေလမ်းပွင့်သွားတတ်ပါတယ်တဲ့အဲ့လိုသူကမှတ်ချက်ချခဲ့ပါတယ်ဒီတော့ဘုန်းကြီးတို့တရားတော်ကတူလည်းပဲဒါနဲ့မကင်းကြတာဖြစ်တော့ဘုရားဟောကြားတဲ့အတိုင်းပေါ့လေအတုကမတရားကြီးသူကြောက်စားထဲမှာပြတဲ့အတိုင်းပေါ့ဒါနဟာဘယ်ကုจิတရားထဲမှာမပါဘူးမပါပေမဲ့လို့လှူရလို့ရှိရင်ကုจิတရားလမ်းကြောင်းပွင့်အောင်တဲ့ခုနတကူကောင်းဆန်တဲ့ပစ္စည်းကိုမမောတာမပြောပါလို့ဒီအကျိုးမမျှော်တာမေတ္တာမပါတာကရုဏာမပါတာအတိညာမပါတာအဲ့ဒီဒါနတွေကတော့ကုจิတရားလမ်းကြောင်းမပွင့်ဘူးအခုဘုန်းကြီးရှင်းပြတဲ့ဒါနကတော့ကုจิတရားလမ်းကြောင်းပွင့်တယ်အဲ့တော့ပြုရခြင်းအတူတူတော့နည်းနည်းပဲပြုများများပဲပြုကုจิတရားလမ်းကြောင်းပွင့်အောင်ဒါနကိုပြုတတ်ပါစေလို့လေးလေးနက်နက်တိုက်တွန်းရတဲ့ဒီနေ့တရားအဆုံးသတ်လိုက်ပါလား In accordance with Buddha's teaching about 2,500 years ago, there arose a king named Asoka, and he has erected the pillars, and on those pillars were inscribed with Buddha's teaching. And in that he mentioned that among those punya, among those meritorious deeds, then dana is the minor form. Although it is a minor form, to become, if you know how to practice this dana or generosity properly, then it will enhance you to reach to the point to Nibbana. So that is, it will enhance you for the path to open to reach to Nibbana. So Sayadaw says, now Sayadaw is teaching the path that is to be open to reach to Nibbana, starting from this dana. In dana, there is no conduct is inclusive in the act of generosity or charity. But if there is greed, if there is anger, or if there is ulterior motive, or if there is lack of metta, loving kindness or compassion, then these kind of practice are not good for one. Only with purity of mind, if one is practicing dana in a systematic and proper way, then that will conduce one to open the path to reach to the cessation of suffering. That's all for tonight.